sile ngwai jikwe ya kwe gan hu ko kwe jito a holu emede maso mede mahuga jikwe ya kwe muno nya me chono wele ngwai du veni midike na su mi ton le ni bon ya di mi le sun le mi pon ho mi ton sa mi pon de mi dasi mi ton le do mu ya de aji chobo de bwaka wa de di mi nyawele wa ozu shin eshia amana do de do ganta de ji asiwe fun boto awo to je amana so e David mi no poboji ajo ekolu pe ajo nle bido kone do ni hin base na we ave do do mi na boto ani do mi amagan vo amo donne photo gande mi bodo cho e makadogun mo na mi dai mo wo ezo sunu si no do na mi do mi no droit mi ton to asu pe e do po mi na je jeli asite ma dido yo na mi mo no go ya tu ebe ya che tu e kupe no si do na do ache no si do na zan che ton to mu popo do po me bonni ado ni ado to afun tu na ho ni ando do 8 heures chogbe na ko 19 heures to we jai sun si lo na mo sami eto mizeni le bi konbe aze do de go ama gando nde bwe na ditu egu ama bled yewe ze yo nto ejo eni dido na we chodo eni do no eni me na ya chetu pe no no chetu ku a chetu ma so go valor sun le ye gubo do dido na me ne do ama ganto go tun bo edi amaga hode do ebodi amaga pio nde jiwe ya kwebo na do acheji na we ngbe amoni awa nuwe je to sun si gbogbo si hosabo si e ma habodo abo ado be awa nuwe je avo etunle anya ye ase komedo abayun tengbeju ayin yun si tengbeju ye mo ba yun si enu yin yun we bo representer yi e tunne anokun nu e gole anakun do la wiya e dunu ya anakun nu iwe tun lebi e ya zome papa blo pede ya awale ya dide mi no to bi mi ton le chodo mo e no chosun si yo banakun e mla yin le adona verify agbase ton pon ba ibile sude vlabone bosun de abai mi le bi ne bomo fun mo gbada de fi oni doyi Jesu na to awon gbawe je me to dingi welewe me kin to tile me ni le po eran jayi to ase o to me ni ave ko to iweji mla hoche yon asukwe no to mla hoche yon si asukwe no to dele na we nsi o dele na we nturo do ani ba de we me so zegbeto na shikwe ye we bonyon ndo po ido ye kwa suto we po me mia wele he no pobo do divi mi na no pobo pon amo gandele no akobo asukwe ni nono yin de bonu vesin bonu papa de osono do abi no ko ti tembe e ka wachi mo na we alote we anadodu be je na vodun we ani do asuwe ya ye asuto asuno de vitu e sino to vodun do to kwegbe alote we adono du ye asuto asino asito de vitu e da mende si vibo to vodun do bo ye je we na we kakabo mu kike golowe de we nu wa tebe do mende mo no vitamin na me mende pepe mo no vitamin na me mende mo no asu teme na me ye nyon si adokono na me to ete utu amabasuru do gbezan to we me bo ye janwe asu to nyana to ebe ye janwe asu to nyana to so ye janwe yin menyanya na negun e kado yin menyanya na negun amachite bokoto no mo yiwe sezan yiwe ne ko lo gbeyan na we so mo yibo ina ani yawo yun e do ye me sun si eti to ko mele ye ma tian si bo na da
me ye na kuluna me ye na khukuna me ye na dro gogo ton da gabonu agadon bodo do e de melody we ite ye sunsun si non le ma do juro na nu asokwe ba ye ma do juro asiwe ni pe na we asiwe ni nyon na we e na botayin moto gbigble me de ton baze do xo me bo kunkun jan we bo e vivi na bo nyon na we mo no e kan ni aze gbezan to do bayi kodu san retrait asina date da se asi honton na do ate bodo asi honton me de magangbe amo yesu nyon si beta vivi ajaka wete kporo jejeje amwe mai peto na we isono gba cambia enu cheho lo le na tamando cambia chaka uezon tando fundo peto oye no do men ho men bonon ti o saron do akwa mi ara kono ajikune tija e manga komile ena channel lo klo mi ton e kan ho bio mi to zande dina video e ton tin trolo din bo mi yiro mi do joli tija o ana do sun nyon si we no wole sun si mlo wole yon bo ma do na we go bi adro na se do to bo wase bi ato ho chese do to bo se bo ni nyon de mla yin na we nyon do edulo we ama forcer eton e ka do ta me bolon le pon ne nyon do mi na dawe asin gan do won de pepe bona do glo la lowe afido nyon we ni e ma ko julo ama nyon si wesi ne ka gbe won na we imla e ma nya kwa we nyon si mo akwa we so nyon si ayi de hu egbe ayi de memi te to egbe ne wan na ton okwa ni bo odo okwe boton moyen na lo suni bo so kodo le l'amour sans l'argent il y a pas l'amour l'argent sans l'amour il y a pas l'amour o doni ayin wana yon side adono susute ton kwa an jile do bo ke ado le bi ko no ke ayin wana le bi ko we anado jale mechele bo mondo ndomi bonondo na mi do se ko gbe mi ton nse ho gbe mi ton ganji ni me kan ko bio mi le uwo ni ndo na mi ni mu uwo ni ndo na mi ne yun lo sun enu do jolo mi o yan mi me sun sile bo sun de abayi ni le bi ni bo mo fun mo ko ta da gbe si de ni bo sun mo ko ton wa do we fun mo ta fu ni atenda lo tu bale bo to kun e troye mena no bio ni ne ena takbata dogo kaka bona do haluba ena gbonwole gun ena gbon metemele de ka bona pe aloke wo suwe ya lo eton do wa ide nu aide mu egbe ni adangbo meje meji mi ma so nu ta me kon fitewo ya gba forte mi no bewe so po bono je to klado na ori leji bono je to klado na onu leji bono je to klado na jewe lo sunji aloke yesu we ya lo to do wa dewe nu bidike me meton la ni lo gboje beto bona ya mamu wa to do eni to ma yu ma yi amo yesu chobo anayi ye de yesu to le gbe to e me kun ne gbezan to e kun bay bilan gbezan to e ton bay contact gbezan to e ton basi examen de conscience na gbe to e chobo di akwa doji do gbe mi ton gbele e doctor no de home but no lo mo do ajuro na de ni ache iya ma juro na de bo ka o hen so ya lin don de vo be wa jo no mo ko ton to ha no ngo ate àwọn to zama hen po mo we no juro mo si do dai no heru àwọn to zama hen po no bo we ni pe na mi ache no se si bo gege àwọn do de mo san do no si ta ide amasin kun we ni achi mu
Ni a maiton sena chi be 350 li. Et nan do ou soit ana imla en cimetière. Disaboipon. Mogle. Disaboipon. Chi okpa mele. Bohiya sun na bidi a mo pon non na bidi a na mo flen. Ni anyo non zan ana doji. Asiwe se gode no je ne protection ji we te na. E me nye na do na. Ate tambio mi ma do na. Ogo sumenu e no tron na sigo. Protection de me te na sun gege. Chopo ye na do non si. Ni fun to afun atan fin anu fin bo ho de jode. Ete si an vivi we ate, ete si kandu we ate. Ya unyo do, sun si de do akpoton, non lo sun no de ton. 50 si gbe me mete, be ho ho to mi ton les anda yi. Akafini, ikantan bio ya to ni pintana we. Ikantan bio baba to ni pintana we. Yesun papa iso idoko dodo gbezan to ego. Mina don ko so hande vowa. Joliane boko so hande vowa. Don nde we mo, nde we nsebo e bimi. O nde we mo, nde we nsebo e bimi. Memenyon nde no do vodu an soueton. Fi aka oji viti tan do bo so to koto aweto. E do vodu an soueton mo. A soueton na basi nu dire ko dopo. Doko egbe moto yi bo. Boma kambia webo adua le kabia adua ho mi me vodundu asu mi tontole ale adu kabia adua ho nu endo sun si de to ho medin le afowe na nyombo seto na gla e na so depend dagbe de awa to asu we tintan dede meteme de anyu to de chobo anado ton odo gba fodo nu jonugo bakaso igba fodo nu jonugo lo ayera to ni bonote Tony ayera to manote ba imla yin to asuwe bo bio fote ime bo mla yin bo ganja anawa won ni gberopo asuwe ma yin gbojeten asuwe ma yin gbojeten nwedo yawe ko to asuwe chobo ajedon amoni aze vodun bodo asuwe yewe na jiya iton mi me vodun do asu mi ton tole mi me asu wu e mana yona we o ma una kanu bi we o se che ta e kanu bi we boyun do to e ko li da ho de aja bla to e wa yan vi gbezan to e ton da ho de aja sin de me do amadu ache nyo si manda che de do vodun asu eton ache mon koton man desi e ma nyon no na we bo baba to e pe pon te ya we iwe ni akopon ko lo gbe ni no dai yi bo ipon de no chi la ho to we le science le yena tian ganson boy do akoyin le pa nu adidonu nde ma bibi wa na we amana wa jobo do ale auto client o fe me ma yin fe me adume ma yan adume to dewe popo le ko to jonjon ki bo ye je won yin me dagbe ba nu asuwe si woje a droite à gauche wa mo me he an je na asute de asuwe ma do nyon na we ne egbo ma gbe je sun asisu no woje bo we mi ton de mi na je mi ma pe mi de li ji gbogbo e bo ni asiwe wa nu klehun le ana ijewe asiwa Ayi jije mu yan de we mi na yin we lalu ni aje chite no bi aje adona chite le awagun to jai lo we ani flin bo mana so agbon flin to je de wo blo asupe we yayi ba supe do abulu do we e do buna we le a montrolo a do time do avec do de lunu lo mi na nu sin ne poto we ne a do time bo nu wo ya dago to e wala ni en wa je de ko kan bo pon bodo nu na to go to ni ma tablo ne a we anu dodon be we anu dodon ni ajede mi boy no kundo pon ma gbo ya ke he me pombo na do na mi me do mo dai na mi le mi me mla ko chile ba chile famille chile he do mo dai na mi bo yoro mi bo cambio mi do joli aka mo wa ina pon we ne na se message mi to e wo na mi mo be
de nyeno to hodo pono to di do sun le o nde o sun ye njo sun le do o ye ni kon sun le tafu o ye ni wa nde mi menyon si le ton do na mi te non Joliane bo comme moina bomanze njere do nugo we no sun lo ka mo wi to alioji ete we intéressé ton to boy sunu mo ba ku na nyon si tata no ni adutu e manjure ko aluchi ni adutu e manjure bi awon tin to e na jure awon tin to e manjure nu ki ko to singan don e dogo nu kut zin to singan nyon pone e yo zoni we ye pon ye bo anyo zoni zin do zoni to zoni me zoni de le no tin boy no zin boy no zun me to zoni lo so zin lo ti ma pon zoni to zoni me sun si de la tin bo zoni we ye no pon na me dia to yi dia ano lile zoni we ye no pon na me sun de la tin bo ye ou le beauté naturelle lo we ye no sun de la tin bo esi gen gogo to de ya to la una we bo don bo gogo to la kun to godo ba ma wo mla yin kaka bo uzukoko gogo to we don dogo esi gen ko kan me to we gba la façon le boy won ina vivi mo mechele lamu won ina yeni yun wana me meloni yun wana melosun o len he ni bi olandi me wa ikun pe ni gbe mla ho che menu we ka déviager to e mla ho che sunu menu we ye sun ka déviager ma profiter bonando o train he pe de na we je pe na me we non ni afle me he déviager we kwa he na we to we ne we te ado ho ka ho bi de ni afle me he déviager we kwa he na we ete we ado ho soutien we ho na ya aglame yokun we ho na ya ne sont si déviager mene ye ikwelo do ho shi gom kai biscuit mo gbe meton to ta do kaka so vivo mo gbezan metoton tan we ni bo ye pin na mi to koko we nu dai e déviager we bo na we kwa ka bi nde ana e ho soutien ka bi avo gbigba bezan to na to we yeso son si me ya ka déviager na we anombo do déviager iton ndo hode to vite bedi parce que me spo me tole ro me bodo Joliane boko o ho ya do e masobe mi pe na me ndo nyono ma do ache bona dota son si ko bona dido to mi do ete to do bo mi do mi ni pa do e ve mi we dede bo mi do non si le no club no si do mo da na so e dépend ko so lo me mi do mai cambio me ho le do we yi no ba yi me ho de mo no ba yi ne ale nunu we yi mo yesu no he di do nyonu ko sun nyonu we he ton amo me die ton bodi do amo me die lo sun ton bodi do ta do mo yi ya o ta do ato gbe mo amu wo ku to bo ina supo to liete o to okay ba topo bo ba no ko je ma de ke ni wule mi ajivi le pe de blo no ya do ku ya na pe no mo ne ni akoklo awo yi de to bo klo yu me ni aklo pampara pa ton na weto cheke aso mo me de bo mo bo so to time bo so no ya do ku ya na pe no mo ne ni akoklo awo yi de to bo klo yu me ni aklo pampara pa ton na weto cheke aso mo me de bo mo bo so to time bo so klo abelewo wendo mo lewo we abe do o hemelo so esprit de vous mai be wa ya po mwado mi mana ba iba bojo me ne do so me de bo ye na do no wi
ne no ne e do no na de to wo do akoyi ohun to epo setu ani don to epo do dido ayo pa me ni au dido ani don ton me fondation lo me ton bo signé to mélanger epo ohun to epo pa na agbache yin mo ko ton go epe na agbache yesin ton a fragant de vie devant créer un bangbale mais chile na so leko wa na leko wa mais chile mi bo ma do ko do ko na mi to go na do na mi ma profiter gon fun bo do na mi do mo ina la mo ina ma si apa ko ni ma di apa ko ni ya nyosi he ndo sumu ko janu dido nto we mo joli ma gbe na we ya mo continue to do wa to we bo kan lo e ma wo ton kede dido ya te yo mu he me sun lo ko gon le bi pátápátá o dido ya te bo esprit he ko procéder ton bi na bi yo gbe to we me ayi de won gbe bi me no sile mi no to ajo gba kan o ajo che ma yi ne o nde ma ana vivi cheju atonton do futu betu ya nle ni gbe na mi bali to yo no me dido mi lewe bayi bodo e mu vivi amonye masin gan vivi cheju atonton do henyon na che kwe na bi de ton ble yesu dido to yesu no wa son to c'est bon amonu we no yi flen je no yi flen ki de mo nyana boy no wa holu weda mi confide jiwo ye ko ezeseli non si ton yo mu fun non si ton ido eze asade do voboze asare do voboaze do chinchin flen bo kan peto we do flen bo so ba fun de di do chon amon fi ye gbon wa jam wo mi nele de gbegbe we sadidi bo ese ndo fide bonu ti mi ton kabi bonu aha mi ton do klopo mo ndro mi we ani plan si we ton de je te gba do dara yi yesu nyon si be anon kan son pa nu me bo ze nle daga bo jira nle do nle bi ninu okay gbogbo mo ba yi de ado wa suwe ye do awa titi fonsi ewe ama wa suwe na titi fonsi ene ye wa suwe ye no bo me de jiwe bonu pa na sharp prapra ni anu parando ano gogo mechele ye no yo nko to Julian bo ko vi pe bi o ma isin o vi do po toto na ye ton amo me ndo to ndo we me hengle to ndo we me jira do to lo sun so do ndo we o de chewe ndo ken to chele ye ni note bo apon nde jiwe ye be bo na photo gbezan cheme e na che na mi lo eiza Juliana ndo le secret de la femme non tengbeju non konshi non to ba non to toroto nsa ndo nu klon me gbasa ho gbasa hin ho sun silesis de to fun le sunu venza sun de takagolo ton tin to azon wa 5 sur 5 de to gbe fun le nfun salu na mi tiwe yewe nso ba ile na mi to taka mi ton pe e na che na mi no be bonne journée na mi amon nu e na mi bon wa to gbe we ndo nyosi ni adun asuwe do godo yewe mi titan ina godo ni agbagbe ti asuwe go ono na gbache go asuwe sin family na he to egbele ana asuwe ko bole agablo e ma nyon na we hwe fle glow we hwe bo ipon de na tun me na we do ye na sun me na we ba na mo de gbe me no chi alo yi hwe asuwe ma nyon na we hwe gbogbo pe je ni won si mu ro je we mo sun si lo sun ma so no yin gwaje ko tu me na gba